manúic bosór tiya nuwán no fore, tattú mal óile tuáñre góre fore táikke. Tarár hál ki no de ustad, ekkána gorí yiánor hoic nái, tuáñre óne giya gorí de no. Yián ekkána sual foida óiye hísafe tuáñttú jawab saibálla kucíc gorír. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان, tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, ehón hodún maincé kurbani gore suwabolla, en manúic ze maincé bosór ke bosór nomaz no fore, só-sompotti ebbe góror maze thalaiya, kintu manúic íba nomaz no fore, íba kurbani gore, íbar kurbani kobul óibo né ze, íbattú kurbani íbar uore wajib né? Ehón añára muúntun añár báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramar sualor juwab. E masala yiánor maze añárattún duwá part, duwán masala óile sáte añárattú zana foribo. Ekkán óilde ki kurbanir hukum, ar ekkán óilde ki uggwá maincé bosór ke bosór, mac ke mac nomaz no fore, íbar uore kurbani wajib né náki no? Sunnot muakkada óile sunnot muakkada, wajib óile wajib. Duwán part añárattú buza foribo. Yar baade zaiyóre kurbani zetará goittó sar, nomaz zetará no fore, ére do añí córhe goijjum, tafasilor sáte boyan goijjum, te íba kurbani goille keén óibo no óibo, yiánor mikká zaiyum deri. Foila ek nombor óilde kurbanir hukum. Kurbanir hukumor mutaallik ahle ilmor mabainor maze ikhtilaf. Beca beci ahle ilm hoódde ki kurbani sunnot muakkada, wajib no. Ar baz ahle ilm hoódde ki kurbani wajib. Yáni ki Imam Abu Hanifa, Imam Sufyan Sauri, wa gairuhum. Kintu yián to ekkán siyon hotá, añárattú zani raká foribo de, masala yiánor matahate, ze ahle ilme sunnote muakkada hoiye, ar ze ahle ilme wajib buli hoiye, ekkán ekkán loi hañse, mutaqarib, beci dure no, hañse hañse. E hotágan añárattú zehénor maze raká foribo. Sunnote muakkada hoiye de yiáno, Rosul sallallahu alaihi wasallame sunnote muakkadare ebbere torok no gore. Zendilla kurbani torok no gore. Te endilla fozoror dui rakát sunnot masalan. Ín ebbere torok no gore, hono din hono beci hono masala óile bel uçonor baade fori diye otoba foroz nomazor baade. Etolla buli óre murubbi ókkol sunnot muakkada loi wajib loi hañsa hañsi. Dusra part, uggwá manúic bosór ke bosór, mac ke mac nomaz no fore, ítattú tiañ foicá beci asé, íte kurbani goittó sar, ítar kurbani ín kobul óibo né? Yián óilde ki main báiyor sual. Tóile foila sátor maze añárattún mukoddoma hásiyote zetará nomaz no fore, e manúiccúnor ki hukum? Yián añárattú zana foribo. Toi tar baade kurbanir masala edde. Yián añí dusra part boyan gorí diye. Toi ze manúiccúne bosór ke bosór nomaz no fore, ítarar dui halot. Ítarar dui kisim. Ek kisim maincé nomazore inkare. Manúic íbattú inkar fagi, jahad fagi. Yani jahidan, mutaammidan, wa inkaran, nomazore torok goijjé. Íba ek hafta ók goi, bosór ke bosór no. Ek hafta ók goi, bosór ke bosór no. Íba din Islamottún foriskar neri zaibo goi. Íbattú kurbani kiyá gora fore? Íba musolman no óile? Buddhist, Hindus, Kiristan, Yuhud, ítarar uore kurbani wajib né? Kurbani wajib no to. Mushrikin, kuffar ókkol, mushrik ókkol, ítarar uore kurbani wajib no to. Zetará uin fuzer, sonom fuzer, but fuzer, ítarar uore kurbani wajib né? Toi yá íba din Islamottú neli giyé goi. Buijjó né? Íbar zobe bad di félo, íbar kurbani bad di félo, íbar zobe foijjonto kire halal no. Illa kitabiya zetará asé, ítara zobe halal de. Íba kitabiyattún asót. Al iyadu billah. Jahidan, mutaammidan wa inkaran, nomazore zodi torok goijjé de óile, din Islamottú neli giyé goi, íbattú kurbani gorá no forer. Be ettefak ulama, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi, yani bekkún camil, be ettefak ulama, koul yián or mazé. Ar kissú mende ki íte susti goríyore, gofloti goríyore no foredde nomaz. Inkar ba no inkare, nomazore no inkare. Nomaz de añárar uore foroz, yián no inkare. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "Buniyal Islamu ala khams, shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah wa itaiz zakah wa saumi Ramadan wa hajji baitillah." Fañssán rukun Islamor. Dusra nombor rukun óilde nomaz. Nomazore no inkare, kintu íte susti gorí, gofloti goríyore no fore de. Mac ke mac, masalan, hafta ke hafta, bosór ke bosór. Íbar dui hukum abar. Surot íbar dui hukum. Baz ahle elm hoódde, susti gorí zodi tuñí 3 din lagatar nomaz no foro de óile, ek hafta nomaz lagatar no foro de óile, karon óilde ítattú inkar fa giyé nomazor. Ítattú taammud gorí nomaz no foro de hotá buzá zaibo. Ó din Islamottú neli zaibo de ó, hoiyé de, nomaz no fore de inkar fa giyé de ítara, ei ítarar dhaim mazé camil ói zaibo goi. Íte din Islamottú foriskar neli zaibo goi. Susti gorí no foille de. Lagatar ek hafta zodi no fore de óile, 10 din zodi lagatar no fore de óile, íte lagatar zete nomaz no fore, tóile íte felan nomazor inkare, koulan no inkare deri, kintu tar niyotor mazé inkar asé. Íte felan inkar ze. Etolla íte din Islamottú neli zaibo goi. Din Islamottú neli gele to kurbani gora no forto ar. Buzó na hotá? Arek kisim óilde ki, arek forik ulama ól. Íte mac ke mac, ebbere bosór ke bosór nomaz susti gorí zodi no fore de óile, íba din Islamottú neli no zaibo goi, íba gunahe kobirar mazé murtakeb. Ek forik ulama óle hoódde. Ei forik íbar mazé zai. Ek forik ulama óle hoódde ki, ítattú zetún foijjonto inkar fa no za. Buzó na, zetún foijjonto taammud fa no za, jahed fa no za, etún foijjonto íba din Islamottú neli giyé yián hoó no zaibo. Tui zodi din Islamor mazé zodi baki táke de óile, musolman, dini musolman, mumin, hoto guná no gorer né? Beca beci guná ókkol gorer to. Yá íte nomaz no fore de ekká guná gorer de, gunahe kobirar mazé murtakeb, ítarar uore fouran touba. Zai hók, onor mosolar mazé yá foóñiccí de añí. Ze ulama óle susti goríyore nomaz no forer, gofloti goríyore, kintu inkar fa no za, manúic íba din Islamottú neli no zaibo goi, íba yani gunahe kobirar mazé murtakeb. Toi manúic íbar hukum óilde, zetún foijjonto manúic íba touba no gore, etún foijjonto íbattú kurbani gora no forer. Kiyólla íte gunahe kobira gorer de manúic íbattú hámaha lazim touba gora foribo, toubatun nasuha. Allaye toubatun nasuha goríballa hoiyé de Kuranor mazé, "Ya ayyuhallazina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Touba goron foijjonto ítar uore kurbani wajib no. Sunnote muakkada hoile hoó, wajib hoile hoó. Touba goronor baade íte kurbani gora zaibo, ítar kurbani íba kobul gora zaibo, ala hasbin niyya. Kintu e nomaz de no fore, yián touba goronor baade Allaye íbare saza dibo no dibo, Allar hawala. Kintu íbar córi faisala óilde ki íbar uore touba wajib. Touba goronor baade toi íba kurbani gora zaibo, kurbani goronor mazé hono kisim haraj nai. Baada touba, kobla touba no. Onor yián mazé yián óilde onor sual mena, sualor juwab. Te e surotor mazé in bekkín Allar hawala, uggwá manúic ze zindigi bór guná gorer, nomaz no forer, íba touba goijjé, Allah hoódde ki, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Allah maf gorí dibo bóli hoór. Kuran Corifor mazé endilla, masalan, "وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون." Suratut Taubar 54 nombor ayat. Ze tará gofloti goríyore nomaz dua no fore, itarar nafakator mutallek ayat iba. Ite toi hone kurbani gorer de, sodka gorer de na Allar dorbarot. Buijjó né hotá? Toi ita touba zodi gorer de óile, incállah, biiznillah, iba sodka gora zaibo, kurbani gora zaibo. Hono haraj nai. Acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab de. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.